Liit na to, ho. Mama. I don't know, Mama. I don't know. Ulit, dalawa. Kaya ate, tingnan mo. Sila si Mea. Tutunay na yun. Naku. Battle pa daw, nak. Ayun. Si Mia, excited. Wow, mag-school na yung mag-ate, oh. Mio. May ilaw yung bag, oh. Ito, si Mia, may ilaw daw yung bag. Ako, sino naman ba? Hindi ka na. Hindi ka naman daw papasok, sabi ni Daddy. Lagi pan late. Ay, double check ko na lang si Mama. Yan, pag magsumba daw ka. Si Mia, sana. Ayan, ang dress mo. Heavy, Mommy. Saan yung purple? Ayan, oh. Oh, hawak mo, hawak mo. Hawak nga ni Mia, oh. Wow, beautiful. Ay, ganda? Oo, ganda. Want that? Oh, ayan na. Ayan si Mia, oh. Pink. Mas malaki dito. Mia, naghanap na yung rubber shoes niya. Palitan mo nga yung socks mo. Yan na, Barbie. Kasya sa'yo. Sige na, Mama. Ayan si Mia, oh. Tapos kay Mea, balak din eh. Hindi kailangan. Ayan na, kasya na. Hindi, yung isa. Gagamitin na rin. Ayan. Oh, school? Yes! Go! Oh, school na. Let's go!